heiti Helga Páli og ég er með sýningu hérna í Norr 11 sem heitir Fugl og ég ætla að segja ykkur aðeins frá sýningunni. Ég hugsa hverja sýningu er svolítið svona eins og svona mengi utan um tímabil og kannski þessa stundina var hérna tíminn mér hugleikinn. Kom í rauninni upp fuglinn rosa mikið upp sem hérna er mjög mikið svona tengdur. Ég dett rosa mikið bara í svona teikniham og bara framleiði teikningar sem er svona oftast bara svona skemmtilegasta ferlið og er líka bara eitthvað sem er svolítið líka bara svona mín leið inn í myndlistina er að teikna sem barn og bara blýjans teikningar og svo ótrúlega svona heillandi. Þannig ég var svo ánægð að finna út að ég gæti rauninni bara unni bara beint með blýjandi á bómullastrigann og svo þegar maður hérna uppgötur eitthvað nýtt og þá fer maður að gera alls konar tilraunir. Þannig að hver mynd í rauninni er, þú veist með, er ég að nota blek og akrílmálingu og olíupastel og mér langaði líka að myndina væri svolítið hráar. Oft heillast ég kannski bara mjög mikið af einhverju svona kannski svona kroti eða einhverju sérstöku línum og maður getur hérna obsessast yfir einhverjum svona karakter í teikningu. Og já, og það sem líka heilla mér rosa mikið er kannski svona hlutir sem eru ekki beint augljósir, svona hlutir sem þú horfir á og þú skilur það ekki alveg strax. Þetta er svolítið svona eins og mitt á milli svona vera fígurutíft og abstrakt. Og svona eitt líka hérna, ég var að byrja að teikna þessar línur á pappirinn og það fekk mér svolítið, gaf mér þessa tilfinningu og ég var aftur komin í grunnskóla og hérna væri þá svolítið að hérna krota í stílabókina og svolítið svona drepa tímann með einhverjum svona formum af því þú veist þar að ég trúi þú veist við erum allir með okkar svona persónlega teikningu eða einhverja svona línu og við löðumst af mismunandi hlutum þannig að leiða því bara svolítið að koma náttúrulega. Teikningin svolítið kannski mikið að vera að teikna þessar stjörnur sem er svona kannski það sem kemur bara svolítið þú veist þegar maður var að tala í símann en þú veist það er sama, þú veist sömu svona línurnar og svona svolítið hreyfingir sem þú veist sem er samt líka eins og í fuglateikningunni. Spaðaásinn og tígullinn og þú veist þetta er allt þessi hérna mjúku einhvern veginn línur. Maður býr sér til einhver svona táknheim sem maður svona dreifir svo úr á verkinu.